kwenzela mbabo la foyer amélioré, kulamba ni mankenda. Kulamba ni kula mabubanji bwa metu. Kulamba ni kwenzela makala makesa. Kulamba ni kunyema masama amyelu ni masama amishi ya diashibe ya mesu. Kulamba bwa kwibaka bumuntu bulenga. Bebe lekela mwaji kama mweba kajini lwendwe bebe leke mwaneu memwina shumani na shakuimba nyingenze bishi bebe lekela mwaji kama mweba kajini lwendwe bebe leke Ei Michei Michei kwa kumpeta to jumuson kutujishele lubutu kwai kaku wehebu yengeu anuluku kakili julu mushipa tanyi na ye mujimujibu weze mumishi ujitatisha bwa kupepe kajilu bwa kubabesha bia ajiji mujimu wanyu juwa kula mabana bonsu na se yenganyi bumwanu njimambu leu omwende simu ya mulwendo lekela moyi mubi yengu uchizi ni bijimu jikumi ni isambo kajawa kumasha bijimu makumi ni asambo mnichitemba bumemeu nyumo na wenka yeba muikala waku ila bana mema nkenga bwa kupepula kajilu jikenga ja lukasu jisanka ja mujimi malwa onsu nyaji kaku lekela kunsekesha chana musa kufika mundato byakuja mbio bya bopi gundei minganga tatubu jumotu bijitwa makala ni bisumbu bisatu byankunyi ebu bwalu gunda kaye yanga tatubu jimbotu makala ni kunyibonyi nungu tangile yanga muju sanka mujavi kakuchena musoma yo buto ngabe nyinyi mubenga lwani tangila tatu nyima munyabalu yenga mwana ni wabankaji bya kudia bibo bikabi boba eshipapa weba anjaja mujila nzala njila mujimu jaji bwanshi mjumfekesha mushinga nuku mumesu mwabana lutulu ngufekesha mushinga kai tatu mwenu bwalu kai bibu jumwamba mwabao akwena bwalu mbu mwabao tobo bamba njinyi nzala muntu yosu tuva nzala nanga kuma na mushindu jumufumo kujisamba situvutu sambile bwanyu nana shamai ujima wale muntu bwanga bwanza ambija muntu anyima jisamba utuva nzala ya bunyi kakwena bwalu na shobu mbo bamba njinyi nzala bibi tuenza jisanke ka yeng ujuna nganya kuja nunkumbu achinganyi ngamulongo la mesi tatu yoba muva nzala ukamoni mai kubyanzi byakuja mbio bebi dije dilenga papa dije dilenga mubedi wakala twasa kijili anjumbuka mwabao tetu bantu babundu kati utu swakuja kumpala kwa bantu to Jaji inkunda kai nibela mbe tatu mwenu mukwatai mukwatai kwenzela mbabula foyer amélioré kulambani mankenda kulambani kulama bubanji bwa metu kulambani kwenzela makala makesa kulambani kunyema masama amyelu ni masama amishi aliashibe ya mesu kulamba bwa kwibaka bumuntu bulenga mukenji wa gouvernement wa ditunga dia Congo mubulongoloji bwa bulami bwa metu ani programme d'investissement pour la forêt et la restauration des savanes Pivores mudi kwatishi bwa dia UCPIF ani unité de coordination du programme d'investissement pour la forêt ni bienzelu bia ANSER ani agence nationale d'électrification et des services énergétiques en milieu rural et périurbain mudi ambuluisha dia makuta mafuma ku di banque mondiale